Seorang pendosa tidak selamanya menjadi pendosa. Ingat, air hujan yang jernih berasal dari awan yang hitam. Terkadang, manusia itu unik dan aneh. Dosa orang lain dihakimi, dosa sendiri dimaklumi. Seorang pendosa tidak selamanya menjadi pendosa. Ingat, air hujan yang jernih berasal dari awan yang hitam. Terkadang, manusia itu unik dan aneh. Dosa orang lain dihakimi, dosa sendiri dimaklumi.